Aquabiz, all the best knowledge for aquatic system. สวัสดีครับ I'm very sorry that I do not speak Thai after more than 45 years of visits to Thailand. Very, very sorry. Good afternoon. อย่างแรกเลยนะครับผมขอโทษเพราะว่าผมก็เคยมาเมืองไทยตั้งแต่40 กว่าปีที่แล้วแต่ผมก็ยังพูดไทยไม่ได้ครับ So the purpose of this seminar and the presentation that I'm giving is a broad overview on the situation with Artemia and specifically at the end also some recent problems that were identified by the Department of Fisheries on false positives for the antibiotic furazone. อย่างแรกเลยนะครับเราจะคุยกันถึงเรื่องก็เกี่ยวกับอาร์เทเมียแล้วก็อนาคตเป็นยังไงนะครับแล้วอย่างส่วนที่ท้ายสุดก็คือเราจะคุยถึงเรื่องยาปฏิชีวนะที่เราได้ทราบกันว่าพบเจอในอาร์เทเมียนะครับ So the World Food Organization, UN Food and Agriculture Organization (FAO), a year ago was interested to see what is the situation with Artemia. So you know that FAO is the organization that is responsible for the food production, be it agriculture, be it aquaculture, and they were asking me to look for a historical review from Kyoto 1976. You will understand why that year until a big conference last year, virtual conference of FAO in Shanghai. ก็จากFAO ที่เขาสอบถามมานะครับก็คือว่าตอนเนี้ยเหมือนประมาณว่าอาร์เทเมียตั้งแต่ที่เคยศึกษาตั้งแต่ปี1976ถึงปัจจุบันนะครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงแล้วก็ต่อไปควรจะทำยังไงนะครับซึ่ง FAO นี่ก็คือมาจาก Food and Agriculture Organization and United Nations ก็คือเหมือนประมาณว่าจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับอาหารเกษตรหรืออะไรที่เกี่ยวกับอาหารของคนนะครับคือเขาให้ความสำคัญกับอาร์เทเมียนะครับตอนนี้ So in just a very few slides, I will give you a brief history because for many of you it might also be the first time that you hear about the history of use of Artemia in aquaculture. Where did it all begin? How did it all evolve? อย่างแรกเลยนะครับเราจะมาพูดถึงประวัติของอาร์เทเมียนะครับเกิดมาได้อย่างไรเริ่มจากตอนไหนแล้วก็ต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ So I don't have to explain to you that Artemia is important in start feeding of sea bass, different fish, pinnate shrimp, macrobrachium, crab. คือเราคงไม่ต้องพูดถึงว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าความสำคัญในบ้านการที่ว่าให้ปลากินกุ้งกินในระยะเริ่มต้นของสัตว์น้ำทั่วไปนะครับ So it all started in the 1960s when two companies in the United States, in California and in Utah, were marketing Artemia cysts not for aquaculture because there was no hatchery aquaculture yet at that time. It was for the ornamental, for the aquarium hobbyists, and the world consumption of Artemia was only 100 kilos per year. ก็คือสองบริษัทแรกที่จะมีในการทำอาร์เทเมียก็คือเมื่อปี1960นะครับก็คือมาจากแคลิฟอร์เนียแล้วก็ยูทาห์นะครับคือครั้งแรกก็คือที่เรานำอาร์เทเมียมาใช้ไม่ได้มาใช้เพื่อการเพาะเลี้ยงในปัจจุบันนะครับตอนนั้นก็คือใช้อาร์เทเมียให้ลูกกุ้งลูกปลาที่เลี้ยงในอควาเรียมใช้กินนะครับ As some of you will know here, the older people in the room will know that it was the Japanese back in the late 60s and especially in the 70s who were the pioneers in developing Kuruma hatchery, the Japanese Red Sea bream,
hatchery production with Artemia and with rotifers. ก็ประเทศแรกๆเลยนะครับที่มีการเรียนรู้ที่จะมาใช้สัตว์มีอาหารมีชีวิตที่มาใช้ในการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาพวกนี้นะครับก็คือจะเป็นที่ญี่ปุ่นนะครับ So suddenly these two companies, they got requests not for 1 kilo or half a kilo, they got orders for 5 kilo, 20 kilo, because that was the very beginning of the hatchery aquaculture. แล้วตอนแรกนะครับเขาก็จะเริ่มสั่งประมาณ5กิโล10กิโลในการที่เริ่มต้นในการเพาะเลี้ยงนะครับ So a very crucial year, and here it comes why Japan, Kyoto 1976 is so important. This was the very first time that FAO was organizing a technical aquaculture conference. And at that conference, the chairperson, he was right. He was saying there is no future for aquaculture if we have to use Artemia coming from United States of America, that if we want to develop fish farming, shrimp farming in Thailand, in the Philippines, and we need to have hard currency to buy the baby food in the US, we need to look for something else than Artemia. โอเคว่าทำไมถึงว่าการคอนเฟอเรนซ์ครั้งแรกที่โตเกียวนะครับในปี1976ถึงสำคัญนะครับเพราะว่า FAO เขาก็มีคำถามขึ้นมาว่าถ้าเราไม่มีอัลติเมียใช้เพราะว่าเราใช้หมดหรือว่าเราอาจจะมีต้นทุนในการที่ว่าต้องซื้ออาหารจากอเมริกาที่มาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาที่ญี่ปุ่นไทยฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เขาเรียกนะมันไม่ประสบความสำเร็จในการที่ว่าต้นทุนมันสูงนะครับก็เลยว่าทำไมเราถึงว่าต้องหาแนวทางหน่อยว่าเราจะเอาอาหารตัวไหนที่จะมาให้พวกกุ้งพวกปลากินนะครับตรงนี้ So just the year before, in 1975, I had finished my PhD on Artemia, and at that conference I was representing Belgium, and I was explaining that it's correct. If you only have Artemia from the United States, there is a problem. But I was explaining that there are many other sources that you could introduce Artemia, that you could improve. So at that conference, I was trying to convince the audience, FAO, that there is a future with Artemia, but we will have to do action. ก็ในคอนเฟอเรนซ์ครั้งนั้นนะครับก็คือเขาก็ยอมรับนะว่าเขาเห็นด้วยกันที่ว่าถ้าเรามองที่ว่าเรามีอัลติเมียแค่ที่เดียวมันไม่เพียงพอเราควรที่จะหาซอสอื่นหรือว่าเราจะหาเทคนิคหรือว่าเทคโนโลยีที่จะทำให้พัฒนาอัตราการแฮชการจัดเก็บหรือว่าการเหมือนประมาณกระบวนการในการเก็บเกี่ยวนะครับเพื่อให้ได้อัลติเมียที่มากขึ้นหรือดีขึ้นนะครับ So a first important, I will not call it coincidence, but the first opportunity was that just 1 year after that Kyoto conference, I was invited by the Brazilian government to look into the possibility of introducing Artemia in this part of Brazil, where there are many salt works. So we introduced a handful of Artemia cysts, and only 4 months later, the first metric ton of Artemia cysts was harvested. So all by a sudden FAO thought what this young guy there from Belgium has been telling, maybe there is some truth, maybe there is some opportunity there. แล้วในปีต่อมานะครับในปี1977นะครับเขาก็เหมือนประมาณว่าไปค้นพบแหล่งอัลติเมียที่บราซิลแล้วก็เริ่มกระบวนการในการที่ว่าจัดเก็บไข่อัลติเมียจากบราซิลนะครับและในปีนั้นก็ประสบความสำเร็จในการที่ว่าสามารถเก็บไข่ได้ในจำนวนตันของอัลติเมียได้นะครับซึ่งตัวเนี้ยจะทำให้เรามีความมั่นใจที่เบลเยียมก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเรามาถูกทางและทำดีแล้วก็พัฒนาได้อีกนะครับ So the following year, 1978, we established upon suggestion of FAO the Artemia Reference Center in Belgium. แล้วในปี1978นะครับจากคำแนะนำของ FAO ครับเราก็จะมีการก่อตั้ง Artemia Reference Center ที่เบลเยียมนะครับ And immediately we realized that the challenges were so enormous in terms of different localities of Artemia, different qualities of Artemia. It was all too many questions at the same time.
that not one single laboratory can find a solution, that we established the international study on Artemia with a lot of partners, and that was the time that we did a lot of basic research on Artemia to look into new production sites, new applications, improved applications. ก็เป็นความท้าทายนะครับจากการที่ว่าเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการศึกษาค้นคว้ามีการรวมกลุ่มในหลายๆส่วนนะครับเพื่อมาศึกษาแล้วก็ทำเป็นโปรโตคอลหรือว่าทำอะไรที่จะใช้ยังไงไปปฏิบัติการยังไงในการที่ใช้ที่มีให้ดีขึ้นนะครับ I show this slide because maybe some of you will recognize this person or this lady here. This was our first two Thai students that came for the study on Artemia in May 1978. Kun Anand Tunsutapanik and Kun Renu. Some of you might know them. ก็ในปีนั้นนะครับก็จะมีคนไทยที่เขามีส่วนร่วมในการไปศึกษาไปเรียนรู้ด้วยนะครับก็คือคุณอนันต์แล้วก็คุณเรนูนะครับซึ่งเขาก็คิดว่าหลายๆคนก็รู้จักนะครับ The next year, 1979, very first success in the world, Thailand was the pioneer in doing the first commercial Artemia cyst production in salt ponds, in fact, here in Chachangsao area. และในปีต่อมาคือปี1979ครับก็จะเป็นที่เมืองไทยนะครับเป็นครั้งแรกที่มีการเพาะเลี้ยงแล้วก็จะทำจัดเก็บไข่ที่เมียได้นะครับที่ฉะเชิงเทราของเราเนี่ยครับ So we had a lot of cooperation, different projects with Kasetsart University, with the Department of Fisheries. Some of you might know Professor Witt from Kasetsart University, who was decorated by the King of Belgium. And just a week ago, the agreement between Ghent University and Kasetsart University. So we have a long history of cooperation between Belgium and Thailand. เราก็จะเห็นนะครับจากการที่ว่าจากการร่วมมือกันระหว่างเบลเยียมกับไทยแลนด์เริ่มตั้งแต่นานแล้วนะครับตั้งแต่1995มาเรื่อยมาทุกปีนะครับเราจะมีการประสานงานร่วมมือกันรวมทั้งตั้งแต่มหาลัยถึงรัฐบาลนะครับร่วมมือกันนะครับ Okay, back to the history of Artemia. So I mentioned to you that a lot of research was being done. So many books, several books, 1980, 87, 90, 2002. A lot of new knowledge became available about brine shrimp Artemia and its use in aquaculture. หลังจากนั้นก็จะมีการตีพิมพ์ข้อมูลเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับจากปี1980 1987 1990 2002อะไรเงี้ยก็คือเป็นการเหมือนกับประมาณพัฒนาความรู้เกี่ยวกับอาร์เทเมียเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ Also a lot of manuals, handbooks to help the farmers with the protocols for use in hatcheries or to produce Artemia. รวมถึงข้อแนะนำที่จะให้ใช้ในพวกแฮชเชอรี่นะครับข้อแนะนำวิธีการใช้หรือว่ากระบวนการที่พัฒนาการใช้อาร์เทเมียในแฮชเชอรี่นะครับ 1983 was also a very important milestone in the history of Artemia because that was the year that at Ghent University in our laboratory, the company Artemia Systems was set up. ก็คือในปี1983ก็เป็นปีที่สำคัญมากเลยนะครับเกี่ยวกับอาร์เทเมียเพราะว่า Ghent University ได้มีการกับเขาเรียกนะเหมือนประมาณได้การร่วมมือกันในการสร้างบริษัทเกี่ยวกับอาร์เทเมียขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ And the company was mainly known to be the first in the world to come in the market with certified Artemia cysts and also with the enrichment products Selco. ก็เป็นบริษัทที่ครั้งแรกที่มีการพัฒนาไข่อาร์เทเมียแล้วก็มีการใช้เซโก้ในการ enrich อาร์เทเมียนะครับ Keep in mind towards the end of the presentation what I'm mentioning here, certified Artemia cysts. I was in meetings in the previous days. This is something that will be reconsidered certification of Artemia cysts. We will talk about at the end of the presentation. ก็ท้ายสุดในพรีเซนต์เราจะพูดถึง certify ของอาร์เทเมียนะครับก็คือซึ่งมีความสำคัญมากเลยครับในปัจจุบันนะครับ Another important year was 1991
when Artemia Systems Company, which was mainly based with university, it's not at the university that you have the proper environment to do business. So Inve acquired Artemia Systems and set up the company that you still know today, Inve Aquaculture, belonging now to the Benchmark company. But Inve Aquaculture was set up in 1991. ก็ข้อต่อมาก็คือในปี 1991 ก็คืออินเวนะครับได้มีการจัดตั้งขึ้นนะครับแล้วอินเวก็จะมีการซื้อบริษัทเทคโนโลยีของตัวนี้ของอาร์ทิเมียนะครับเข้ามาทำให้เราเป็นเจ้าแรกในการที่ทำเกี่ยวกับอาร์ทิเมียต่อมานะครับ Why do I pay that attention to the year 1991 and the setup of Artemia Systems? Inve Aquaculture. That was at that time there was a real problematic Artemia situation because of the quick expansion of aquaculture, maybe some questions around supply, quality and use. ก็คือว่าทำไมเขาถึงให้ความสำคัญในปีนั้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่เริ่มมีการขยายตัวของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับก็จะมีการเหมือนประมาณว่าเริ่มมีการกังวลที่ว่าอาร์ทิเมียจะพอไหมอาร์ทิเมียคุณภาพจะดีไหมหรือว่าอาร์ทิเมียวิธีการใช้เนี่ยจะถูกต้องหรือเปล่าครับ So Inve set up that was a very important initiative at that period of time, the so-called Artemia Task Force with the 4 objectives that you can just go through. ก็คืออินเวก็เลยเหมือนประมาณว่าก็จะมีการให้ความสำคัญแล้วก็คือก็จะทำกระบวนการที่ว่ามีเป็นการจัดการที่ว่าส่งเหมือนบางค้าขายอาร์ทิเมียให้เพียงพอทั่วโลกแล้วได้เหมือนประมาณว่าให้พอๆกันนะครับแล้วก็วิธีการผลิตและการจัดเก็บนะครับว่าเราต้องทำยังไงวิธีการควบคุมคุณภาพแล้วก็ให้ดีขึ้นหรือว่าการพัฒนาตรงนี้นะครับแล้วก็เราใช้แอปพลิเคชันหรือโปรโตคอลในการผลิตว่าควรที่จะทำยังไงนะครับ So that was a major effort for a private company to work with different universities and institutes around the world to try to fill in, to try to find solutions for these 4 areas, in these 4 areas. แล้วก็จะหลังจากนั้นก็จะมีอีกหลายๆที่หลายวิชาการหรือว่าหลายมหาวิทยาลัยที่จะเอาข้อมูลเบื้องต้นนี้ในการเรียนรู้และพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ So over the years, that Inve Task Force, under the leadership of Inve, has been able to develop several new resources of Artemia up to a commercial application. Of course, in the first place, the Great Salt Lake, several of the former Soviet countries, the so-called Commonwealth of Independent States, and also different places in China. And you see that where you have these fluctuations, that after a while, we were reaching an equilibrium where with the different regions and sources, that there was some better predictability about availability of Artemia. ก็คือจากการที่ว่าอินเวได้พัฒนาและศึกษามานะครับก็เริ่มที่ว่าจากอาร์ทิเมียจากอเมริกานะครับรวมทั้งอาร์ทิเมียจากกลุ่มของรัสเซียนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีจากประเทศจีนด้วยนะครับแล้วจะสังเกตที่กราฟได้นะครับว่าจากเริ่มต้นนะครับก็คือจะเป็นของอาร์ทิเมียจากอเมริกานะครับก็คือก็จำนวนน้อยอยู่แล้วก็จะมีอาร์ทิเมียรัสเซียเพิ่มขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็จะมีอาร์ทิเมียจากจีนตอนแรกๆหลายๆปีก็คือความเขาเรียกนะความแน่นอนของไข่ที่เราเก็บมาไม่แน่นอนเดี๋ยวช่วงปีหลังๆเราจะสังเกตได้ที่ว่าไข่จะมีความมั่นคงคงที่มากขึ้นเพราะว่ามีการบริหารจัดการที่ดีกว่านะครับ So by the end of the 90s, the goal of this Artemia Task Force was achieved a better global supply and also better protocols for use of Artemia in the hatcheries. ในปลายของปี 1990 นะครับก็คือเราจะเหมือนประมาณเราสามารถที่จะแตะถึงความขีดบนของความต้องการในเขาเรียกการผลิตนะครับการใช้อาร์ทิเมียแล้วก็เราสามารถที่ว่าพัฒนาคุณภาพของอาร์ทิเมียได้มากขึ้นนะครับ So over that period of time, so we are talking the period 1980s, 1990s, it became clear that the key role for successful aquaculture is the provision of Artemia to make predictable, cost-effective, high-quality
fry of fish, post-larvae of shrimp, crablets, etc. ก็เลยตั้งแต่ปีนั้นนะครับตั้งแต่ปี1980 1990นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าความสำคัญของที่เมียในการที่ว่าทำให้การผลิตกุ้งปลาหรือว่าพวกปูอะไรเงี้ยประสบความสำเร็จได้นะครับซึ่งจะทำให้ค่าใช้จ่ายน้อยลงเพราะฉะนั้นอาร์เทเมียเป็นกุญแจสำคัญในการประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ So and then for those of you who want to see some of the figures, then you see what an explosion of consumption of Artemia has happened. And today we are talking about approximately 3,500 metric tons of Artemia cysts with the total value of about $200 million. ก็คือเราจะสามารถเห็นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1970 เรามีอาร์เทเมียประมาณ1 ตันนะครับหลังจากนั้นการที่ว่าการเรียนรู้พัฒนาการจัดเก็บมาเรื่อยๆจนตอนนี้ปี 2010 อย่างต่ำเราก็ได้เรามีอาร์เทเมียที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็ 3,000 ตันนะครับแล้วในปัจจุบันคืออย่างต่ำเราก็จะมีอาร์เทเมียที่ใช้ในการผลิตก็ประมาณ 3,500 ตันนะครับซึ่งมีมูลค่ามากกว่า$200 ล้านUS นะครับ And this amount of Artemia that is being used in the hatcheries is responsible just at the hatchery level. I'm not talking the grow out. I'm just talking at the hatchery level. A multi-billion US dollar industry. And what is very striking also for me is that the use of Artemia in hatcheries is responsible for the final production of more than 10 million tons of aquaculture products. So Artemia is playing a very crucial role at the scale of aquaculture production in the world. ก็จากการที่ใช้อาร์เทเมียในการผลิตสัตว์น้ำนะครับเราจะเห็นได้ว่ามูลค่าของสัตว์น้ำนี่นะครับจากการที่ว่าเราใช้อาร์เทเมียนะครับมีมูลค่ามากกว่าหลายพันล้าน US นะครับซึ่งในการที่ว่าในทุกๆปีเราจะสามารถผลิตสัตว์น้ำได้มากกว่า10 ล้านตันนะครับที่ในการที่ว่าผลิตมาซึ่งผลพวกนี้มาจากการที่ว่าเรามีอาร์เทเมียในการที่ว่าให้กุ้งกินให้กุ้งให้ปลากินนะครับ So for the FAO, the conclusion of this review, the conclusion that was made by FAO is that it is time to go for a new initiative to have an international Artemia aquaculture consortium in order to make sure that also in the, not next year, but that in the decades to come, that there can be the guaranteed provision of Artemia, that there can still be some improvements. So consolidate and expand the sustainable use of Artemia in aquaculture. And this is with partners, as you can see, from all over the world, not only research institutes, universities and institutes, but also the production projects, like in the United States, like in China, like in Central Asia. ก็คือจาก FAO นะครับจากการนี้ว่าเขาต้องการพัฒนาอาหารหรืออะไรที่ให้เพียงพอการใช้ต่อไปนะครับก็คือเขาจะให้ความสำคัญในการที่ว่าเราจะพัฒนาอาร์เทเมียศึกษาอาร์เทเมียให้ดีขึ้นได้อย่างไรรวมทั้งที่ว่าเราจะเห็นว่าการศึกษาเกี่ยวกับอาร์เทเมียมันไม่ใช่ที่ว่าที่จากมหาลัยหรือศูนย์อย่างเดียวครับตอนนี้จากบริษัทอะไรก็จะมีการพัฒนาด้วยเหมือนกันนะครับตัวนี้ซึ่งเราจะเห็นที่อเมริกาจีนอะไรเงี้ยก็จะมีการพัฒนาในหลายๆที่นะครับSo these are all the recommendations, the suggested activities that were proposed by FAO. I will not go into the details. There is one that we will cover here in this seminar. ก็จากการเหมือนประมาณที่พูดคุยกับ FAO นะครับเราจะไม่คุยทุกส่วนนะครับเราจะพูดถึงส่วนของสัมมนาที่เราจะคุยวันนี้นะครับ And in the presentation that I will now give, I will use some material just to say that it is not coming from one individual or from one laboratory. NACA, based here in Bangkok, NACA organized the webinar in September 2021. You see the figures here, but with the aim, and that's very interesting also for you, Thailand, with the aim to compare what are the differences in practices when Artemia is used in the hatcheries for fish, for shrimp, for crab, in Asia, in Europe, in Latin America. ก็จากนาคานะครับการที่มีการนำในนาคาที่มีการทำการเรียกนะ
มีการประชุมกันนะครับเราก็จะมีจุดมุ่งหมายที่เราจะดูว่าเรามีข้อมูลเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการให้ใช้จิมเมียในการให้ปลากินพวกคัตเตอร์เชียงกินในส่วนของเอเชียยุโรปแล้วก็ลาตินอเมริกานะครับว่าแตกต่างกันยังไงครับ So on the website of NACA, if you want to have a complete presentation of the discussions there, you can go to the NACA website. ซึ่งถ้าอยากจะได้ข้อมูลที่ทะเลในชัดเจนหรือว่าทั้งหมดนะครับเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของNACAได้นะครับ The next slides maybe will a bit be, I will not call it boring, but a little bit scientific. But Invi was asking me to go to some of the basic principles in Artemia biology to better understand what you are applying in your hatching. If you do it the correct way, if you do it the wrong way. ส่วนต่อไปอาจจะเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกเทคนิคมากไปหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างอินเม่ก็อยากจะเหมือนประมาณให้แนะนำว่าเหมือนประมาณอาร์ติเมียเป็นยังไงเราควรจัดการยังไงอะไรยังไงครับผม So first, the dry cysts of Artemia, you all know size. What is important for you to know is that they are very hygroscopic, so they have a low water content, but you open a can, close a can, open a can, close a can, and cysts will be hydrating and losing value. อย่างแรกเลยนะครับเหมือนประมาณว่าไข่อาร์ติเมียนี้ก็น่าจะแห้งนะครับหลังจากนั้นคือถ้าเรามีการเปิดฝาแล้วอะไรนี้ครับมันง่ายต่อการที่ว่าอาร์ติเมียนี่จะดึงดูดเหมือนเขาเรียกอะไรนะความชื้นเข้ามานะครับจะทำให้เหมือนว่าคุณภาพของอาร์ติเมียลดลงนะครับ This is a cross section of the shell of Artemia, where here you have the embryo at the bottom. This is the embryo, and then we have the shell, which consists of two parts: a hard part, the brown color, and then a transparent part. ก็คือนี่คือการผ่าตัดของเหมือนประมาณว่าเนื้อเยื่อของไข่อาร์ติเมียนะครับข้างล่างก็คือจะเป็นพวกเอมบริโอไข่แดงนะครับซึ่งข้างบนนี่คือจะเป็นเปลือกแข็งก็คือเปลือกสีน้ำตาลนะครับแล้วระหว่างกลางก็จะเป็นเหมือนประมาณเปลือกใสนะครับ And in between, very important, maybe technical scientific, but you will see how important it is also for you in the hatchery. In between these two layers, there is a special membrane, which we call a molecular sieve. So this membrane will allow oxygen to come in, carbon dioxide to go out, water to come in, but any molecule that is bigger than the carbon dioxide molecule cannot get in or cannot get out. แล้วระหว่างกลางของเหมือนประมาณว่าเปลือกชั้นนอกก็คือที่เป็นเปลือกแข็งกับเปลือกนิ่มนะครับเราก็จะมีเหมือนประมาณว่าเขาเรียกว่าโมเลกุลาร์ซีฟมันก็จะเป็นเหมือนตะข่ายเล็กๆนะครับซึ่งตัวเนี้ยจะทำให้ออกซิเจนผ่านได้น้ำผ่านได้คาร์บอนไดออกไซด์ผ่านได้นะครับแต่ส่วนอื่นๆที่มีขนาดใหญ่กว่ามันไม่สามารถผ่านออกไปได้นะครับ So this is the picture with the hard shell. This is the picture where you have removed the hard part of the shell, and then you see through this membrane and through this area the embryo inside. ก็คือรูปเราก็จะเห็นนะครับส่วนที่เป็นสีน้ำตาลคือส่วนที่แข็งนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนที่เป็นสีใสนะครับแล้วก็จะมีเห็นว่าเป็นรูปใสๆแล้วก็จะมีเอมบริโออยู่ข้างในนะครับ Okay, picture that you have probably seen under the microscope, the dry cysts, the hydrated cysts. ก็รูปนี้ก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างไอ้ไข่ที่แห้งนะครับเหมือนประมาณว่าตอนนี้อยู่ในกระป๋องนะมันจะแห้งแล้วเป็นรอยบุบอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นรูปต่อมาก็คือการที่หลังจากเราแช่น้ำเข้าไปแล้วนะครับอาร์ติเมียมก็จะพองขึ้นมาเพราะมันดูดน้ำเข้าไปนะครับ So it takes about 1 hour for the cyst to be fully hydrated, and it is only at that moment that light, very, very crucial, that a light trigger is needed to start life, to start the metabolism in the embryo. And then we will see that there is a production of the molecule called glycerol. หลังจากนั้นคือหลังจากเหมือนประมาณแช่น้ำเข้าไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็คือไข่มันก็จะฟูเต็มที่แล้วก็มันจะมันจะดูดน้ำเต่งเข้าไปเต็มที่นะครับแล้วในช่วงเวลานั้นก็คือแสงถ้ามันมีกระทบเข้าไปมันก็จะเริ่มกระบวนการมีชีวิตของอาร์ติเมียเข้ามานะครับซึ่งพวกนี้ก็จะมีกระบวนการผลิตกลีเซอรอลขึ้นมาด้วยนะครับ So it is this molecule glycerol that will play a very important role in the hatching process, because
glycerol is a big molecule. It cannot escape from that membrane. But glycerol is a molecule that will all the time attract more water. So that means the more glycerol is produced, the more water is taken up, and the cyst starts to swell up to the point that it breaks open and that the glycerol is released in the water. This is what we call the breaking stage. ว่าหลังจากที่อะทิเมียเริ่มผลิตกลีเซอรอลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วปริมาณที่ว่ากลีเซอรอลเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆน้ำที่อยู่ในตัวไข่นะครับที่มันดูดเข้ามานะครับมันก็แบบเหมือนประมาณว่ามันจะต้องผ่านชั้นโมเลกุลาร์ซีคือถือว่ากลีเซอรอลมีขนาดใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นผ่านไม่ได้มันก็จะเกิดกระบวนการแตกมาของไข่นะครับ And glycerol is released in the hatching medium, and important when we will talk later about the application, glycerol is playing an important role for hatching, but glycerol is a very good substrate for vibrio development. ก็หลังจากนั้นตอนกลีเซอรอลก็คือเหมือนประมาณก็จะไหลออกมาข้างนอกนะครับซึ่งมีกระบวนการที่ว่าการแตกตัวออกมาหลังจากนั้นกลีเซอรอลนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ว่าเป็นอาหารของเชื้อวิบริโอที่จะก่อเกิดขึ้นมาในกระบวนการฟักไข่นะครับ So this is what I'm sure some of you have seen under the microscope. So this is the breaking. The glycerol level has built up so much water pressure that the shell breaks. We have the breaking stage, and then this embryo is coming out completely, and we have now what we call the umbrella stage. Inside the membrane, you can see already the appendages moving, and then this hatching enzyme will be secreted, and you have the baby Artemia instar-1, freshly hatched, nauplius. จากรูปแรกนะครับเราก็จะเห็นเหมือนประมาณว่าหลังจากไข่ที่แตกออกมาแล้วนะครับก็จะเริ่มมีตัวที่ออกมาซึ่งระยะแรกที่มันหลุดออกมาก็คือก็จะเป็นอะมิโลสเตตนะครับเราจะมีเหมือนกับมีถุงน้ำข้ามอะไรเงี้ยห่อหุ้มตัวอยู่นะครับหลังจากนั้นก็จะแตกออกมาแล้วก็จะกลายเป็นตัวที่มีตัวนี้ซึ่งพวกนี้ก็จะมีกลีเซอรอลออกมาด้วยนะครับ You see again the picture of the instar-1 and the instar-2. Okay, a drawing here. What is the big difference between an instar-1 and an instar-2? First, you see the color. The yellow color that you see is all the yolk, is all the nutrition that is inside that instar-1. Since the instar-1 has not a functional digestive system, no mouth, no digestive tract, no anus, so it is swimming in the water at 25-28 degrees centigrade, consuming energy, and at a certain moment molting. This is a crustacean, molting into the next stage, which is the instar-2. The instar-2 is bigger in size than the instar-1, but since it has not been eating, it has been consuming energy, and you can see it can be up to 20% loss in nutritional value between instar-1 and instar-2. And on top of that, since an instar-1 has no functional digestive system, you can wash, you can clean, you can separate it from the vibrio that is in the hatching tank. If you don't do that in the instar-1 stage, and you wait until the instar-2, you are not only harvesting a weaker, lower nutritional value animal, but at the same time an animal that might have ingested vibrio. ก็คือเราจะเห็นดูความแตกต่างระหว่าง instar-1 และ instar-2 นะครับสองรูปนี้นะครับก็คือจาก instar-1 เราจะเห็นเหมือนประมาณว่าสีจะเข้มกว่านะครับซึ่งพวกนี้เป็นสีของยอก็คือสารอาหารที่มีอยู่ใน instar-1 นะครับซึ่งแล้วแต่ส่วนรูปที่สองก็คือ instar-2 นะครับก็คือเหมือนประมาณว่าตัวจะใหญ่ขึ้นยาวขึ้นแต่ตัวนี้ก็จะมีปากมีระบบการย่อยแล้วจะมีลำไส้อะไรแล้วก้อนก็จะมีแล้วเพราะฉะนั้นก็คือความแตกต่างคือเหมือนประมาณว่า instar-1 instar-2 จะแตกต่างกันที่ว่า instar-1 น่ะคือมันปากยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจัดเก็บเราทำความสะอาดได้ฆ่าเชื้อได้นะครับแต่แล้วในส่วนของ instar-2 เนี่ยครับก็คือเราสามารถที่จะล้างออกมาได้แต่ว่าในส่วนข้างในส่วนของลำไส้ส่วนอะไรเนี่ยครับก็คือโอกาสที่จะมีเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคเข้าไปปนเปื้อนได้ง่ายนะครับและส่วนที่สำคัญกว่านั้นก็คือ instar-1 นะครับก็คือเหมือนประมาณว่ายังมีพลังงานอยู่เต็มไปหมดนะครับก็คือเหมือนประมาณว่ายังเต็มไปด้วยไขมันในพวกนี้จากยอดของไข่ที่มีนะครับ
แต่พอเปลี่ยนระยะไป Instar 2นะครับมันก็จะมีการใช้พลังงานออกไปอย่างต่ำก็เหมือนประมาณใช้พลังงานไป 24% ในการลอกคราบอะไรเงี้ยครับซึ่งเราจะได้ตัวอาร์ทิเมียที่ตัวใหญ่กว่าแต่สารอาหารน้อยกว่าความแข็งแรงอะไรก็น้อยกว่านะครับ So this means that in the hatchery, be it small tanks, big tanks, as you see here on the picture, the priority is to make sure that we are harvesting Instar 1 in order to make sure that we do not lose nutritional value and the risk of contamination with Vibrio. And therefore, the opportunity is to do cold storage. I will show slides later. You can harvest the Instar 1 and all the needs that you have for the rest of the 24 hours, you can store at low temperature and keep the Instar 1 in that stage because at the low temperature below 10 degrees centigrade, there is no low metabolic activity, no consumption of the nutrients. ก็คือข้อสำคัญที่สุดในการจัดเก็บแบคทีเรียก็คือควรจัดเก็บในระยะ Instar 1นะครับและนอกจากนั้นการที่หลังจากที่เราจัดเก็บแบคทีเรียแล้วเราก็ควรมีการจัดเก็บในช่วงที่ว่าถ้าเราไม่ใช้หมดในทันทีแล้วควรที่จะเก็บในคูลสตอเรจหรือว่าทำให้เย็นอย่างต่ำก็อุณหภูมิต่ำกว่า10องศานะครับเพื่อจะคงคุณค่าทางอาหารที่อาร์ทิเมียมีนะครับไม่ให้สูญเสียไปในการที่ว่ากระบวนเมตาบอลิซึมต่างๆที่อาร์ทิเมียใช้ไปนะครับ Another important difference between Instar 1 and Instar 2, and I know that in many countries, probably also here in Thailand, this is a very important issue where there is a lot of misunderstanding. I hope that it can be explained more in detail in Thai, what the difference is when you look here at an Instar 1 or an Instar 2 in terms of size, but you know that there is already a loss in nutritional value, but there is particularly a lot of water uptake. ก็คือข้อตัวนี้เป็นข้อที่ส่วนที่สำคัญจริงๆในการที่ว่าเราจะใช้อาร์ทิเมียยังไงนะครับซึ่งเราก็จะมีความเหมือนประมาณในหลายๆประเทศก็มีการเข้าใจผิดที่ว่ายิ่งอาร์ทิเมียตัวใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะครับซึ่งเราจะสามารถเห็นได้นะครับว่าเหมือนรูปแรกคืออาร์ทิเมียอินสตา1นะครับเราจะมีความเข้มข้นของสารอาหารเยอะกว่าอินสตา2อย่างแน่นอนแล้วอย่างที่สองก็คือปริมาณน้ำนะครับก็คือจากอินสตา1ปริมาณน้ำที่อยู่ในตัวที่เหมือนจะน้อยกว่าอินสตา2ครับซึ่งสารอาหารก็จะเยอะกว่าอินสตา2ครับ So many hatcheries in Thailand, but many parts of the world, Latin America, wherever, they say if we are harvesting here after 26-28 hours, we will have a bigger biomass. Yes, you will have a bigger biomass, but you will have a biomass with a much lower nutritional value, containing much more water, and eventually contaminated with Vibrio. ก็คือในหลายๆประเทศทั้งไทยทั้งอเมริกาใต้นะครับก็คือเขามีความเชื่อว่าถ้าเราเก็บที่อาร์ทิเมียหลังจาก28ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คือเราจะได้ปริมาณเนื้ออาร์ทิเมียมากกว่านะครับซึ่งก็ถูกต้องนะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับเราได้อาร์ทิเมียที่เป็นปริมาณเนื้อมากกว่าแต่ว่าส่วนที่เราเสียไปก็คือสารอาหารเสียไปนะครับเรามีน้ำที่ว่าซึมเข้ามาในตัวที่มีตาทูมากกว่าคือเราได้น้ำเปล่ามาใช้และข้อที่สำคัญที่สุดก็คือมีเชื้อโรคเข้ามาในกระบวนการนะครับซึ่งพวกนี้สำคัญมากเลยนะครับ So in the next two slides, I'm trying to better explain, illustrate with the drawing what the difference is between an Instar 1 and an Instar 2 in volume, but that volume is made up with the nutritional quantity that comes from an Instar 1, but the main difference is water. So the internal water in an Instar 2 is much higher than an Instar 1. I'm sorry to say, you cheat yourself. You produce a bigger biomass, but it has a lower nutritional value and it has a higher risk for contamination with Vibrio. ก็คือจะให้เห็นเปรียบเทียบนะว่าในการเหมือนประมาณเราทำให้เป็นตัวกลมๆจะได้ดูง่ายนะครับก็คือเปรียบเทียบจากอินสตา1นะครับไปอินสตา2นะครับแต่ถ้าในอินสตา2ถ้าเราเปรียบเทียบขึ้นมาให้ปริมาณเท่ากับอินสตา1เราจะเห็นว่าความแตกต่างที่เพิ่มขึ้นมาคือ
น้ำนะครับน้ำที่เข้ามาในตัวอาร์ทิเมียนะครับซึ่งขอพูดคำว่าคำนิดนึงต่อว่านิดนึงว่าเราเลือกที่ใช้อินสตาทูในการให้อาหารให้เครื่องกินหรืออะไรเงี้ยมันเป็นการเหมือนประมาณว่าหลอกลวงตัวเองหรือว่าเหมือนประมาณว่าคิดว่าเราจะได้ที่ดีกว่าแต่สุดท้ายเราเสียผลประโยชน์ไปเสียคุณค่าทางอาหารทำให้เหมือนประมาณนำเชื้อโรคเข้าไปในเครื่องกินนะครับเพราะว่าเหมือนประมาณว่าอินสตาทูมันมีความเสี่ยงต่อการที่ว่านำเชื้อโรคเข้ามาในกุ้งได้ซึ่งมันเป็นการที่ว่าเราพยายามที่จะทำหรือว่าเข้าใจว่าทำดีกว่าแต่สุดท้ายในความเป็นจริงคือเราหลอกตัวเองครับ So another illustration to explain and try to show you that difference. If you only look at weight and you put it in the balance, yes, you will produce more weight in an Instar 2. You will produce more weight in an Instar 2 because there is more water in that Artemia biomass. ถ้าเราเหมือนเปรียบเทียบชั่งน้ำหนักนะครับถูกต้องนะครับการที่ว่าเรายิ่งเพาะรายนานอินสตาทูเยอะน้ำหนักที่เราได้ก็จะเยอะกว่านะครับแต่น้ำหนักที่เราได้จริงๆคือน้ำหนักน้ำที่ได้มากกว่านะครับ But if you do the correct way because you are interested in nutrition, you are not interested in water and volume. If you express it now in dry weight, and that's where the nutritional quality is, you see that with Instar 1, the balance is clearly tipping in favor of Instar 1 because the dry weight is mainly the nutrition. And in Instar 2, you have now removed the water to express it in dry weight, and you see that, in fact, you cheat yourself. ก็คือแต่ถ้าเราเปรียบเทียบเรามองกันที่สารอาหารจริงๆนะครับเราก็จะสามารถเห็นได้นะครับตารางที่ว่าถ้าเราเอาอาร์ทิเมียเนี่ยไปทำไดเวทคือไล่น้ำออกให้หมดนะครับเราจะเห็นว่าอาร์ทิเมียอินสตาวันนะครับจะมีน้ำหนักที่มากกว่าซึ่งก็คือทำให้อาร์ทิเมียเนี่ยมีสารอาหารเยอะกว่าส่วนอินสตาทูนะครับกลายว่ามีน้ำหนักเบากว่าเพราะว่าในตัวมันมีแต่น้ำนะครับพอเราดึงน้ำออกน้ำหนักมันก็เลยเบากว่านะครับซึ่งเขาก็ยังเหมือนประมาณว่าย้ำอีกทีว่าเรายังหลอกตัวเองอยู่นะครับในการที่ว่าคิดว่าอาร์ทิเมียตัวใหญ่ดีกว่านะครับ I will not have the time to go into all the details when it comes to which species, which strain of Artemia to use, because there are many characteristics that are playing an important role, not just the money, but in terms of criteria that are important for the use, be it in crab hatchery or in sea bass hatchery or in shrimp hatchery. ก็คือเขาจะไม่คุยเจาะจงเข้าไปในลักษณะทุกๆอย่างเกี่ยวกับอาร์ทิเมียนะครับเพราะว่าแต่ละที่ของอาร์ทิเมียก็คุณภาพไม่เหมือนกันลักษณะของอาร์ทิเมียก็ไม่เหมือนกันคุณภาพต่างกันกระทั่งการนำไปใช้ก็ต่างกันนะครับซึ่งอาจจะใช้ในปลาก็อีกแบบนึงกุ้งก็อีกแบบนึงปูก็อีกแบบนึงนะครับ So I will only cover the ones that I think for you in the hatcheries are the most crucial one. But keep in mind there is more than what I will just cover in this presentation. ซึ่งเขาจะพูดมากกว่าพูดเน้นหนักในการที่ว่าเกี่ยวกับแฮชเชอรี่ที่เราทำกันมากกว่านะครับซึ่งจะเจาะจงได้มากกว่านะครับ So the criteria for hatching are very important. Hatching percentage, hatching efficiency, and when I use the word hatching kinetics, I forgot to mention synchrony. So you can have a product that has a very synchronous production of Instar 1, and that's what you are interested in. If you have a commercial product with a very long synchrony, that means first ones appearing after 20 hours, and that it might take another 10 hours before the last one are hatching, then of course you will see that you have a lot of overlapping between Instar 1 and Instar 2. If you have a good product like this one here, after 18 hours, you can have a maximum harvesting of all Instar, 16 hours, all Instar 1. You wait longer, you see that there is no, maybe slightly increase, but the problem is that when you are harvesting after 20, 23, 24 hours, that more and more of the Artemia that hatched early will already be in Instar 2. So this is a good example where you will have 90% of your product harvested all in Instar 1. ซึ่
ซึ่งเขาจะเหมือนประมาณการเก็บเกี่ยวหรือลักษณะของอะทิเมียเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับเราจะวัดกันตามเกรดของอะทิเมียนะครับก็คือจากเปอร์เซ็นต์ของอะทิเมียหรือว่าจำนวนอะทิเมียต่อกรัมนะครับก็จะมี2แบบนะครับและส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือข้อสำคัญคือลักษณะของอะทิเมียตัวนั้นนะครับว่ามีการแตกตัวได้สม่ำเสมอหรือเปล่าบางทีเหมือนประมาณว่าใช้เวลาในการแตกตัวยาวนานจากชั่วโมงตัวแรกที่เริ่มแตกบางชนิดอาจจะยาวถึง10 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหลังจากที่ดูตารางนะครับประมาณ18 ชั่วโมงผ่านไปแล้วตัวนั้นเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเก็บอะทิเมียแต่ถ้าว่าเราเก็บเรารอนานขึ้นนะครับอะทิเมียก็เปลี่ยนระยะไปเป็นระยะอินตาทูมากขึ้นนะครับตัวนี้ So a couple of examples, but I have seen that Kuntawi, who will speak after me, will give more details. But depending on the brand of cyst product that you are using, you see you have your maximum harvest at a particular temperature after 20 hours, whereas here you have to wait 22 or 24 hours. So the standard protocol, I come in so many hatcheries where the people say 24 hours is the time that we always apply to harvest our Artemia. But 24 hours in the summertime, 24 hours in the wintertime, even if it is only 4 degrees centigrade, means that you were maybe just here or that you were just there harvesting in star 1 or harvesting in star 2. คือจากตารางที่เห็นนะครับก็คือเหมือนประมาณว่าเปรียบเทียบว่าระหว่างอะทิเมียจากอเมริกากับอะทิเมียจากเอเชียนะครับอะทิเมียจากอเมริกาประมาณ20 ชั่วโมงก็จะเขาเรียกอะไรเหมือนประมาณเข้าอินสตาวันหมดแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มเปลี่ยนระยะเข้าอินสตาทูนะครับในส่วนของอะทิเมียจากเอเชียนะครับเราจะเห็นว่ามันกว่าจะเข้าอินสตาวันหมดมันก็จะเริ่มมีอินสตาทูมากขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันยังแตกตัวเข้าไปเรื่อยมันก็คือมันไม่สม่ำเสมอนะครับแต่ว่าเรื่องในการนี้ก็เกี่ยวข้องกับว่าอุณหภูมิหรืออะไรที่อยู่ด้วยนะครับบางที่เหมือนประมาณว่าทุกคนก็พูดว่าเขาจัดเก็บอะทิเมียที่24 ชั่วโมงซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่า24 ชั่วโมงได้อินสตาวันหมดแต่ว่าในความเป็นจริงในหน้าร้อนหรือในหน้าหนาวเนี่ยอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับก็จะส่งผลต่อการที่ว่าอะทิเมียเฮ็ดช้าให้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นคือเราควรที่จะเช็คให้ดีกว่านี้นะครับ So just another example, not to go into the details of the different commercial strains here, but you see always working any product, anytime with a fixed timetable of 20 hours, for example. Well, for some products, you will have 0 in star 2, but for other products, you might have a high percentage of in star 2. It's really important that you follow the instructions, knowing what the characteristics are of the product that you are using in terms of the speed of hatching in function of temperature. ก็คือเราจะเห็นตารางนี้ครับก็คือเราจะเหมือนประมาณเห็นว่าอะทิเมียแต่ละที่นะครับก็จะมีการแตกตัวเร็วกว่าหรือว่าจะเปลี่ยนระยะเร็วกว่าในแต่ละระยะคือไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้อะทิเมียมาเราควรศึกษาว่าอะทิเมียชนิดเนี้ยควรเพาะกี่ชั่วโมงหรือว่าที่อุณหภูมิเท่าไหร่ที่จะเพาะได้ดีกว่านะครับ Okay, a bit more to the practice now on how to do the incubation and the hatching of Artemia. I draw your attention again to the breaking, the umbrella, the N-star 1 and the N-star 2. ต่อไปก็จะพูดถึงวิธีการที่ว่าการเพาะไรนะครับวิธีการเพาะไรที่ดีควรที่จะทำยังไงนะครับ And where there are a number of parameters that I will discuss in a little bit more detail: water quality, temperature, light, pH, vibrio loads, biosecure Artemia, all critical factors that you should be concerned about in your hatchery operation. ก็คือเราจะคุยตัวเนี้ยคุยลึกขึ้นในส่วนของน้ำคุณภาพน้ำอุณหภูมิแสง pH เชื้อ vibrio ที่มีในถังนะครับแล้วก็เบลซิเคียนะครับความปลอดภัยทางชีวภาพนะครับ So we first start with the tanks. Maybe a small detail, but very often overlooked. People think, okay, we finish the harvesting, we just spray a bit of water, clean the tank, and we can continue. No, you have a biofilm on the wall of the tank, and you need to do good disinfection and following all the steps
to assure that you work in a clean environment. อย่างแรกนะครับก็คือการล้างถังหรืออะไรเงี้ยครับเราคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆการที่ว่าเราเก็บอะทิเมียเสร็จแล้วก็ฉีดแล้วก็ล้างใส่เข้าไปเลยนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่วิธีการที่ดีนะครับเพราะว่าในถังเนี้ยก็จะมีไบโอฟิล์มหรืออะไรเงี้ยคืออยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะทำให้กระบวนการให้ดีที่สุดหรือถูกต้องที่สุดนะครับ So step by step I will go through the different parameters. So I told you already in one of the first slides, storage conditions are critical. You buy good quality cysts, but you leave them in the sun for a month at 35 degrees. Don't be surprised that the quality is affected. When you open a can, when you have a small hatchery and you are only using a can over a period of 1 week, open, close, hygroscopic product, humidity comes in the can, and by the end of the week, you have a low quality product. ก็การจัดเก็บก็จะมีส่วนสำคัญมากนะครับถึงกระทั่งว่าเราซื้ออะทิเมียคุณภาพดีแต่ถ้าเราจัดเก็บไม่ดีที่อุณหภูมิร้อนมากเกินไปหรืออะไรเงี้ยมันส่งผลต่อการอัตราการแฮชของอะทิเมียได้เหมือนกันนะครับรวมถึงนี่ว่าการจัดเก็บนอกจากหรือบางทีเราเปิดใช้แล้วก็เหมือนใช้ไม่หมดหรือว่าเปิดไปเปิดมาหลายๆรอบก็ความชื้นเข้ามาก็จะส่งผลให้อัตราการแฮชต่ำลงนะครับ This density in the tank, we recommend 2 to 3 grams or 2 to 3 kilograms per cubic meter, but there are hatcheries that go up to 5 and 6 kilos per cubic meter. But of course, a number of the other parameters that I will mention on oxygen and on light become more critical, but you can go for higher densities. ก็คือข้อแนะนำในการเพาะนะครับให้เพาะเหมือนประมาณ 2-3 กรัมต่อลิตรนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเพิ่มให้มากกว่านั้น 5-6 กรัมก็ได้ถ้าเราสามารถที่ควบคุมแสงอุณหภูมิ pH อะไรเงี้ยให้ได้นะครับซึ่งตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราสต็อกมากไปไอ้พวกแสงอะไรก็ไม่พออัตราแฮชก็จะไม่ดีนะครับ Water salinity, most of the people are using just seawater, disinfected seawater. But if you work in a macrobrachium hatchery and you only have 15-18 grams per liter, no problem. You can have good Artemia hatching from 5 grams per liter to up to 40 grams per liter. The only difference is that the higher the salinity, the slower the hatching process will occur. ก็คือในการเพาะทั่วไปนะครับน้ำที่ใช้เพาะปกติก็จะใช้น้ำทะเลไม่ใช่เชื้อเราเพาะนะครับแต่ในส่วนของต้นกลางนะครับบางทีก็ความเค็มประมาณ 15-18 นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งการเพาะตัวนี้อะทิเมียสามารถเพาะได้ตั้งแต่ความเค็ม5ถึงประมาณ40ได้เลยนะครับแต่น้ำที่ยิ่งความเค็มเยอะอัตราการแฮชก็จะช้าลงไปนะครับ The next one that in many hatcheries, I'm sorry, and I will show slides later on, in many hatcheries are overlooked or sometimes even forgotten, is that light is a crucial parameter to have good hatching and good hatching synchrony. So you need to have minimum 2000 lux, not 1 meter above the water surface, but at the water surface. And when you see the next slide and then hear the comments, I think it illustrates by itself that high light intensity is really crucial because as you go deeper in the tank, okay, the cysts will not stay there, they are circulating, but that minimum exposure time that they need to have a very synchronous start of the hatching process. แสงก็จะมีส่วนสำคัญมากในการเพาะอะทิเมียนะครับซึ่งในหลายๆฟาร์มคือเราให้ความสำคัญตรงนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเหมือนประมาณการที่เพิ่มแสงเข้าไปจะทำให้อัตราการแฮชสม่ำเสมอมากขึ้นดีขึ้นนะครับเราจะดูรูปตรงนี้แล้วนะครับการที่ให้แสงคือเราควรที่จะวัดตรงหน้าผิวน้ำนะครับไม่ใช่ว่าเราติดแสงประมาณ 2,000 ลักแต่อยู่ข้างบนสูงขึ้นไปประมาณสักเมตรนึงเนี่ยก็แสงก็จะเหมือนประมาณทำงานแอคชั่นออกมาไม่เต็มที่นะครับอย่างรูปที่2เราจะเห็นว่าเหมือนแสงข้างหน้าเนี่ยพื้นผิวน้ำเนี่ยข้างหน้าเราว่าได้ 2,000 ลักแต่พอลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับความเข้มของแสงก็จะลดลงไปเรื่อยๆจนถึงข้างล่างแค่30 ลักเองนะครับหมายความว่ายิ่งลึกเข้าไปเนี่ยแสงก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเราควรที่จะสร้างเพิ่มแสงให้มากขึ้นแล้วก็ควรที่จะเหมือนประมาณกระบวนการเป่าไข่ขึ้นมาให้มันกระทบแสงให้ดีขึ้นนะครับ So I think here you also understand the difference between
2 kilos per cubic meter or 4 kilos per cubic meter. That the light intensity is crucial, and I can only tell you one thing, you cannot overdo it. You better to work at 4,000 lux than to just try to be at that critical level of 2,000 lux. ก็คือตัวนี้จะเห็นความแตกต่างว่าทำไมถ้าแสงไม่พอเราก็ไม่สามารถที่จะเพาะหรือว่าใส่ลายได้เยอะในครั้งเดียวนะครับก็จะมีผลแน่นอนนะครับกับการแฮชของไข่อาร์ติเมียนะครับ Next one is the water temperature, and this is the very classic answer that we get in many hatcheries. Sorry, working in an air-conditioned room, that is a big investment. But if you will see in the next pictures, 10% here, 15% there, how much savings that you can make by working at a constant temperature, not influenced by the winter time or the summer time, the hot period or the colder period. You will see that at the end of the day, you save a lot of money by investing in an air-conditioned system for your hatching room. Okay. ส่วนต่อมาก็คืออุณหภูมินะครับอุณหภูมิน้ำนะครับซึ่งหลายๆคนก็พูดกันว่ามันเป็นการที่ว่าเราลงทุนเสียค่าใช้จ่ายมากไปนะครับกับการที่ว่าใส่แอร์คอนเข้าไปในห้องอาร์ติเมียนะครับแต่ถ้าเรามองในความเป็นจริงนะครับส่วนที่ถ้าเราเติมแอร์เขาเรียกแอร์เข้าไปในห้องอาร์ติเมียควบคุมอุณหภูมิได้นะครับส่วนที่เราได้กลับมาก็คือความแน่นอนในการแฮชของไข่อาร์ติเมียนะครับในช่วงหน้าร้อนก็จะมีผลว่าอาจจะแฮชเร็วหรือแฮชไม่ดีหรือช่วงหน้าหนาวเนี่ยอาจจะเหมือนประมาณแฮชน้อยลงหรือช้าลงเพราะฉะนั้นถ้าเราคำนวณตลอดเวลาทั้งปีหรือว่าช่วงเวลาเนี่ยกลายเป็นว่าเราได้กำไรจากการที่ว่าเราเติมเข้าไปตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราขาดทุนนะครับ And the other thing I like to say is that make sure that you get the proper instructions from the company where you purchase the cysts, because some cysts are not hatching well or even very low at temperatures beyond 30 degrees. Others are doing very well at 30 degrees. The synchrony of hatching is different, so you might have an advantage with some products to do the hatching at 28 instead of 30 degrees, because you will be able to have a higher percentage of instar 1. These are all critical parameters that have an impact on the final value, the final cost savings that you will be able to make. ในส่วนสำคัญที่สุดนะครับอีกส่วนหนึ่งเขาแนะนำว่าการที่ว่าเราได้ไข่อาร์ติเมียมาแล้วเราก็ควรที่จะดูว่าไข่ตัวเนี้ยเหมือนประมาณมีความเหมาะสมในการที่ว่าเพราะที่อุณหภูมิเท่าไหร่เพราะไข่บางชนิดนะครับอาจจะไม่แตกตัวดีที่อุณหภูมิ30แต่อาจจะแตกตัวดีที่อุณหภูมิ20แต่จากไข่ที่มีบางซอสจะแตกตัวดีที่อุณหภูมิ30ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างนี้นะครับซึ่งในการที่ว่าเราก็ควรที่จะศึกษาดูก็เหมือนประมาณว่าควบคุมตรงนี้นะครับ Remember what I was mentioning about not caring about the temperature in your hatching tank. Here you see an example, the same product hatched at 26, 29 or 32 degrees centigrade, and 26 degrees after 20 hours you have all instar 1, you have half amount instar 1, and you have a majority of instar 2, not taking care of the proper temperature at which you are incubating your cyst, or applying this example here in the month of April in Thailand, and this example in the month of December in Thailand. ก็จากตารางที่เราเห็นนะครับก็คือถ้าที่อุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับคือเราจะเห็นได้ว่าก็คือเหมือนประมาณว่าที่อุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับเราก็จะเห็นว่าอัตราที่ว่ามันจะแฮชเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอก็จะน้อยกว่านะครับ Not going into the details, you can quickly read and maybe translate. I will mainly focus here on the pH, but these are all the factors that are of course important when it comes to oxygen circulation, next to the ones that I have added already. ตัวต่อไปก็คือกระบวนการที่ว่าการเตรียมเพาะจะทำยังไงคือเขาจะไม่คุยลึกเข้าไปนะครับแต่ผมก็จะคุยว่าเหมือนประมาณว่าอย่างแรกเลยนะครับเราควรที่เช็คอุณหภูมินะครับอยู่ประมาณ29องศานะครับหลังจากนั้นก็จะเปิดออกซิเจนนะครับหลังจากนั้นก็เราจะดูว่า
คุณภาพเราจะเอาตัวอย่างน้ำเข้าไปเช็คเชื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะชั่งไข่Artemiaเข้าไปเพาะนะครับแล้วเปิดไฟแล้วก็ใส่ไข่เข้าไปนะครับซึ่งส่วนหนึ่งที่สำคัญมากในการที่เพาะArtemiaก็คือเราควรที่จะเช็ค pH แล้วก็ควบคุม pH ให้มากกว่า8ตลอดเวลานะครับ The remark we very often get in a hatchery is, why should you wonder? pH of seawater is above 8. You have to realize that when you do the Artemia hatching with such a large number of cysts in a liter of water, a lot of carbon dioxide is produced. That lowers the pH. This is an acid. So you need at the start already add some extra buffer, and that can be the bicarbonate as you see there, and then either at frequent times or at least after 12 hours, a dose of sodium hydroxide. ก็ว่าทำไมถึงว่า pH ถึงมีความสำคัญนะครับเพราะว่าหลังจากไข่ที่เริ่มมีการแตกตัวก็จะมีการใช้ออกซิเจนซึ่งก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ในการที่ว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นกรดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะหาตัวบัฟเฟอร์หรือตัวควบคุมตรงนี้ซึ่งเราสามารถที่จะใส่โซเดียมไบคาร์บอเนตลงไปหรือว่าเราสามารถที่จะใส่โซดาไฟละลายโซดาไฟเข้าไปได้นะครับIt has a significant effect on the, as you can see here, without pH control. With pH control, 20% increase in the hatching efficiency from 100 and I cannot read it exactly, 120 or 150 to 180,000. 20% increase, or in other words, if you don't pay attention, your Artemia cysts, in fact, are 20% more expensive. You waste 20% of the value of the product that you have purchased. ความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญที่ว่าเราสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับแต่การที่ว่าพอเรามีการที่ว่าเปรียบเทียบระหว่างมีการควบคุม pH กับไม่มีการควบคุม pH ของน้ำที่เพาะArtemiaนะครับเราจะเห็นว่าน้ำที่เราควบคุม pH ของArtemiaนะครับอัตราการแฮชจะมากกว่าน้ำที่ไม่ควบคุม pH ประมาณ 20% นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะส่งผลที่ว่าพอลายมันแตกดีกว่าต้นทุนที่เราจะใช้ก็จะถูกกว่านะครับ I take advantage of this slide here to tell you that where it was a common practice in the past to keep records and to write down every so many hours what is the DO level, what is the temperature, what is the pH. Many hatcheries where I come, no notes are taken, no records are kept. This is an essential thing to do. When something goes wrong the next day, you can look back and you can indeed see, my pH had dropped to 7.5. That's the reason we somewhere made a mistake. Please keep records. It's the way you will be able to verify for yourself how good, how well you are applying the proper recommendations. จากประสบการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเขาเหมือนประมาณว่าแนะนำว่าในการปฏิบัติการหรืออะไรนะครับเราควรที่จะมีการจดเรคคอร์ดนะครับเหมือนประมาณว่าการเพาะArtemiaเนี่ยเราเช็คว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ DO เท่าไหร่ pH เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าวันไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงเราตรวจสอบย้อนกลับเราจะได้รู้ว่าโอเคเป็นเพราะว่าเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แก้ไขได้ถูกหรือว่าพัฒนาให้ดีขึ้นได้นะครับ Last but maybe not so crucial anymore here for Thailand, and I have to be the first one to stand up and apologize because it was our group, our laboratory, who in fact recommended to apply the technique of cyst decapsulation. Today, and you see the different arguments here, today I don't think it will last long, where government, maybe here the Department of Fisheries, or even through FAO, the recommendation will be not to use decapsulation technique anymore. It involves too many environmental health issues that we should not see as a advantage for use in agriculture because there are alternatives. ก็จากรูปนี้นะครับก็จะเป็นกระบวนการฟอกไข่Artemiaนะครับซึ่งต่อไปเนี้ยกระบวนการนี้ก็จาก FAO หรือว่าจากรัฐบาลก็คงจะไม่มีการยอมรับมากนะครับเพราะว่ามันเป็นอันตรายนะครับก็คือเหมือนประมาณว่าในเมืองไทยก็คงจะไม่มีใครฟอกไข่แล้วนะครับที่เข้าใจนะครับแทบไม่มีละเพ
ราะนั้นแต่ว่าผลกระทบที่ออกมาก็คือว่ามันจะมีแก๊สออกมาซึ่งมีผลอันตรายต่อคนนะครับฮีทออกมาหรือว่าความร้อนที่ออกมาก็จะทำให้เนื้อเยื่อหรือว่าคุณภาพของไข่ที่มีก็ลดลงนะครับนิวเทรียนต์คือเหมือนประมาณว่าคุณค่าทางอาหารก็คืออาจจะลดลงหรือว่าในการที่ว่าสารที่เราใช้ฟอกเข้าไปก็จะมีการแทรกซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อของอาร์ทิเมียก็จะมีผลกระทบต่อกุ้งด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือของเสียที่ออกมานะครับยากต่อการจัดการนะครับเพราะว่ามันเหมือนประมาณว่าเป็นพิษต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็เป็นโฮโลเจนิเตสก็คือเหมือนประมาณเขาเรียกอะไรมันเป็นพิษนะครับซึ่งการจัดการหรือว่าการทำลายก็จะยากนะครับ Because this is where the technique of separation, magnetic separation of Artemia, with this video illustration here, shows when you have the suspension of the cysts and the nuclei, and you have a magnet here in the center, that within seconds, you see that all the cysts are trapped on the magnet, and you have a free suspension of nuclei. The use of the magnetic trapping of cysts, the SEPART technology of INVE. ก็จากรูปนะครับก็คือเทคโนโลยีของอินเวเรานะครับก็จะมีการที่เรียกเทคโนโลยีเซฟอาร์ตก็คือเหมือนประมาณมีการเติมผงเหล็กเข้าไปในไข่ของอาร์ทิเมียเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเก็บอาร์ทิเมียนะครับก็การที่ว่าพอเรามีเติมแม่เหล็กเข้าไปแม่เหล็กก็จะดูดไข่ออกมาติดกับแม่เหล็กนะครับแต่ตัวอาร์ทิเมียก็จะอยู่ในมวลน้ำนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ So different tools, I understood that during the video presentation before the start of the seminar and at other occasions, more detailed presentations have been given on the different tools, the different systems that can be used for separating the nuclei from the cysts. จากวิดีโอที่เราเปิดครั้งแรกนะครับก่อนที่เริ่มสัมมนานะครับเราจะเห็นว่าอุปกรณ์ของเราก็จะมี3แบบที่ต่างกันก็คือข้อแรกก็คือเป็น handy mac นะครับตัวนี้ก็คือจะใช้เหมือนดูดยกแล้วก็ดูดล้างนะครับก็คือตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับฟาร์มขนาดเล็กนะครับซึ่งต่อไปก็เป็น CTM 2.0 ก็จะเป็นเหมาะกับฟาร์มขนาดกลางนะครับแล้วส่วนสุดท้ายก็คือ Auto Mac ก็คือเป็นเหมือนประมาณการเก็บไข่แบบอัตโนมัตินะครับเหมาะกับฟาร์มขนาดใหญ่นะครับ Okay, that let's say we covered a lot of the theory from that same webinar. I'm just taking out a few slides now to show some real good examples and some real poor examples. ก็จากการที่พูดมาต้นนะครับเราจะเอารูปมาให้ดูสักอย่างนึงคือตัวอย่างที่ดีกับตัวอย่างไม่ดีนะครับ The first one is a big shrimp hatchery in Vietnam. You can see the figures here, how much they are producing, how many tons of Artemia they are consuming, and where over the years they have finally adopted a system where they managed to get the maximum efficiency of Artemia cyst use. ก็จากตัวอย่างแรกนะครับก็จะยกตัวอย่างที่เวียดอุกนะครับที่เวียดนามนะครับคือเราจะเห็นว่าเหมือนประมาณว่าในแต่ละปีเขาผลิตกุ้งได้15 ถึง 20 พันล้านกุ้งก็คือเหมือนประมาณ 15,000 ถึง 20,000 ล้านต่อปีนะครับซึ่งก็จะใช้อาร์ทิเมียประมาณ60 ถึง 80 ตันแล้วครับแล้วก็ทุกวันเนี่ยเขาจะเพาะอาร์ทิเมีย30 ถึง 100 กิโลเขามีการพัฒนากระบวนการหรือว่าประสิทธิผลในการที่เพาะอาร์ทิเมียให้ดีที่สุดนะครับ So temperature controlled room, big tanks, high density, elevation of the tanks, pH control. So a number of criteria that allow to be more efficient, less labor needed, and of course standardized. I cannot repeat it enough. Standardized conditions with regard to temperature, with regard to pH, with regard to light. โอเคเราจะเห็นนะครับจะเป็นห้องควบคุมอุณหภูมิมีแสงบอกขนาดใหญ่นะครับควบคุม pH อะไรเงี้ยครับก็คือตัวนี้เพื่อประสิทธิผลที่ดีที่สุดนะครับก็คือเขาจะทำห้องเหมือนประมาณว่าห้องใหญ่เลยก็เหมาะกับการที่ว่าใช้งานคนทำงานน้อยและประสิทธิผลได้มากที่สุดนะครับ So the way they are separating the cysts, and you might be interested to see this scheme where you have 3 times in the day that they are incubating cysts. So this is to, in fact, maximize
the use of the tanks so that it is not only, okay, we are using the tank once a day, so that means over a period of 24 hours, but that they can have a good programmation, that they take the maximum advantage of the investment they have made in the whole system, being able to use the separation system a more efficient way because it can be used several times per day. เราจะเห็นกระบวนการที่เขาเพาะนะครับเขาจะเพาะเป็นช่วงๆนะครับเพื่อที่ว่าเขาสามารถใช้ทรัพยากรที่เขามีได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับก็คือเหมือนประมาณว่าเขาจะแบ่งเป็นเพาะผลมาประมาณ3 โมง 9 โมงเช้าบ่าย 3เนี่ยหลังจากนั้นก็อีก23 ชั่วโมงเขาจะเพาะเขาก็จะเก็บแล้วก็เอาให้กุ้งกินนะครับก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ This company has made a calculation on, I just take out here light, temperature, pH, and the final improvements. But then you see improvement 19%, improvement 12%. If you were hatching out 100 kilos of cysts per day, and you can have 20 to 30% improvement per day, you make a calculation and it's many thousands of dollars at the end of the year that you save or that you waste. ก็คือเราจะเห็นจากการที่ว่าหลังจากที่ว่าเขามีการพัฒนาเพิ่มไฟเข้าไปนะครับคุมอุณหภูมิเพิ่ม pH เข้าไปนะครับแล้วจะเห็นว่าอัตราการแฮชของกุ้งก็จะของArtemiaก็จะดีขึ้นนะครับหลังจากเติมไฟเข้าไปอัตราแฮชจะดีขึ้น 19%คุม pH อัตราแฮชดีขึ้น 12% นะครับก็คือเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายต่อปีนะครับก็คือถ้าเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้แล้วก็ประสิทธิภาพในการเพาะการแตกตัวของรายได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยเขาประหยัดเงินเป็นล้านๆเลยนะครับในการที่ว่าพวกเขาใช้เยอะเพราะนั้นเราก็เหมือนกันถ้าเราสามารถควบคุมพารามิเตอร์ต่างๆพวกนี้ได้ในท้ายที่สุดของปีหรือตอนในทุกๆเดือนเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากเลยนะครับ Also, the use of cold storage, very critical, that you can have a period of 24 hours where you can have very regular feeding of top quality Artemia. We'll see in some of the next slides that in Europe, in the Mediterranean, they even do continuous feeding. If only once every 4 or 5 hours, you feed an instar 1, but at a temperature of 28, 30 degrees in the tank, that Artemia is swimming and is available as a food, but is also consuming energy and losing food value. ก็คือรวมทั้งเขาจะมีเหมือนประมาณว่าคูลสตอเรจด้วยนะครับก็จะเห็นตัวอย่างคือหลายๆที่ในยุโรปนะครับก็จะมีคูลสตอเรจเพื่อจะทำให้กระบวนการเมตาบอลิซึมจะช้าลงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราให้กุ้งหรือปลาก็คือสารอาหารคุณค่าอาหารก็จะครบถ้วนอยู่เหมือนเดิมนะครับ So some examples of big hatchery systems for Artemia here in Greece with the tanks and the light and the separation system. ก็คือตัวอย่างตัวนี้ก็คือเหมือนบอกห้องพ่อที่เนี่ยที่จังหวัดประเทศกรีซนะครับเราจะเห็นมีเปิดแสงแล้วก็จะมีCTM อยู่ข้างล่างนะครับตัวเก็บArtemiaนะครับ Interesting also for you here in Thailand is to see the technique that is more and more applied in storage of Artemia. This is milk tanks, the tanks that are used to store milk at a temperature below 10 degrees centigrade. And in this particular case here in Greece, they are using a pneumatic pump. You have to see what kind of pump that you are using, that you do not destroy, that you do not damage the Artemia, for continuous pumping of the Artemia high density. You see 15 million nuclei per liter stored at the temperature between 4 and 10 degrees. And over a period of 24 hours, you can preserve a good quality instar 1 Artemia. ก็จากรูปนะครับเราจะเห็นว่านี่คือการเก็บArtemiaแบบ cool storage นะครับก็คือตัวนี้เราสามารถควบคุมอุณหภูมิทำให้เหมือนประมาณคุณภาพของArtemiaยังคงที่นะครับแล้วรูปที่2ก็คือเราจะเป็นปั๊มนูมาติกนะครับก็คือเหมือนประมาณว่าปั๊มเยื่อนะครับตัวนี้เขาจะปั๊มArtemiaไปให้กุ้งหรือปลากินเลยนะครับซึ่งในตัวเนี้ยมันสามารถที่ว่าเราสามารถเก็บ
เก็บอะทิเมียไว้ในฟาร์มเหมือนประมาณจำนวนตัว15 ล้านตัวต่อลิตรได้นะครับตัวนี้ A few examples here of what are not recommendable practices in a particular country, where you see the different steps that they are using in the hatchery process. กระบวนการในบางประเทศนะครับยกตัวอย่างประเทศหนึ่งนะครับซึ่งเราไม่ควรเอาแบบอย่างนะครับ Completely unacceptable. 98% of the cysts are decapsulated. A practice because of the waste that you are producing, that chemical sodium hypochlorite, high pH sodium hydroxide, the chlorine fumes. ซึ่งตัวนี้ก็จะมีประมาณ 98% นะครับเขาฟอกไข่ที่มีก่อนเพาะนะครับซึ่งตัวนี้จะมีผลเสียต่อสภาพแวดล้อมรวมทั้งคนเพาะด้วยนะครับ Second, and I should have did earlier, but you see it here, when you do the Artemia hatching and you do the harvesting, make sure that always the net in which you will harvest the Artemia nuclei is submerged. Don't use a double net because you do mechanical damage to the Artemia. Don't use a free hanging net under the tank because a lot of the Artemia will be damaged as you are washing and cleaning. I have seen hatcheries where they are even squeezing out the water. Imagine how many broken legs and other parts, and that means leaching of the Artemia. You are feeding an Artemia that has a lower nutritional value, and you are feeding, in fact, an Artemia that is leaching out and is a substrate for Vibrio in your hatchery tank. ก็จากคำแนะนำนะครับหลายๆฟาร์มที่เขาพบเจอมานะครับการเก็บเกี่ยวที่เมียเนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่าก็ควรที่จะเก็บเกี่ยวแล้วอยู่ในมวลน้ำนะครับแล้วก็เหมือนประมาณไม่ควรปล่อยว่างหรือว่าใช้ตะข่าย2 ชั้นในการเก็บเพราะว่าตัวเนี้ยมันง่ายต่อการแตกหักของอันที่เมียนะครับหรือตัวที่เมียมันแตกเวลาที่เราเอาไปให้กุ้งกินหรืออะไรเงี้ยก็ข้อแรกเราสูญเสียคุณค่าทางอาหารเข้าไปนะครับส่วนที่2ก็คือเหมือนประมาณตัวที่ว่าพออันที่เมียมันแตกหักออกมาสารอาหารหรืออะไรเงี้ยมันก็หลุดออกมาด้วยตัวเนี้ยก็จะเป็นแหล่งเพาะเชื้ออย่างดีในบ่อเลี้ยงกุ้งของเรานะครับ I could ask you the question in the room here. This is pictures in different hatcheries. What is the main mistake that you see here in these pictures? Look at there. Where is the light? How high is the light? How high is the light at this level where the water column is there? So in many cases, one is even not following the basic rules in minimum 2,000 lux at the water surface of your Artemia tank. ก็จากรูปนะครับที่ว่าเราจะเห็นเหมือนประมาณว่าตัวนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็คือข้อผิดพลาดที่เราเห็นที่ชัดเจนก็คือแสงนะครับตัวนี้การที่ว่าเขาใส่แสงสูงมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนแสงที่ว่ามาถึงตรงหน้าพื้นผิวก็จะต่ำกว่า 2,000 ลักนะครับ I will skip this one and just show what I was mentioning earlier. Look here how they are draining and in fact even putting mechanical action to try to improve the washing and the cleaning. Very bad because you do mechanical damage to the Artemia. Same there, same here. The net should always be submerged in a tank with water. ก็คือวิธีการนี้ก็คือการเก็บอันที่เมียที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าอาการพอเราเปิดมาแล้วก็ลมมันไม่อยู่ในอ่างน้ำอะไรเงี้ยครับแรงดันก็จะทำให้ตัวที่เมียแตกหรือว่าการที่เราไปเขย่าหรือไปช่วยบิดอันเนี้ยก็จะทำให้อันที่เมียมีการแตกหรือว่ามีความเสียหายได้นะครับ The technique, I don't remember what the technique is here in Thailand to feed the Artemia instar 1, but not alive, because you have to wait until a mice is 1 before they can catch the live. If you can kill the Artemia, non-moving Artemia, you will be able to feed it in a Zoea 3. Okay, different techniques are applied, but please realize when you are applying the technique like here in boiling water, okay, maybe if you do a very standardized protocol that you are just killing, but not doing denaturation of the proteins,
Because in many cases, yes, you manage to kill the Artemia, but you destroy also the nutritional quality. ก็กระบวนการต่อมานะครับก่อนที่ว่าเราจะให้กุ้งกินนะครับก็คือในหลาย ๆ ที่ส่วนใหญ่ต้องการที่จะฆ่าอาร์ทิเมียนะครับแต่การที่ว่าถ้าเราเหมือนประมาณอาร์ทิเมียไปต้มเลยหรืออะไรเงี้ยก็คือเราจะสูญเสียคุณค่าทางอาหารได้นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการเราอาจจะเหมือนประมาณว่าใช้อุณหภูมิไม่ต้องสูงมากประมาณ60 องศาค่อยๆหมุนโลกๆไปให้มันตายนะครับตัวนี้ก็จะเราไม่สูญเสียคุณค่าทางอาหารไปนะครับ Freezing the Artemia is another technique. If you do the freezing in very thin layers, no problem. If you do the freezing like what you see here in big bags, then you have slow freezing. Slow freezing means that you will have crystal formation, and these crystals will pinch through the Artemia very thin exoskeleton. You feed the dead Artemia, yes, but the Artemia that are punched and that will leak, that will drain some of the nutrients in the tank. ก็คืออย่างการฆ่าที่เมียการจัดเก็บอย่างต่อมาก็คือเหมือนประมาณว่าแช่แข็งนะครับก็คือถ้าคุณใส่ถุงแล้วก็แช่บางๆนะครับมันก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าคุณใส่ถุงหนาแล้วก็แช่เข้าไปนะครับมันก็ไม่ดีเพราะว่ามันจะเกิดเหมือนมีประมาณว่าเกล็ดน้ำแข็งเข้ามาจะทำให้ตัวของอาร์ทิเมียแตกหักเสียหายได้นะครับ So in conclusion, if you follow all the proper recommendations, and please realize that maybe there were a lot of new things that you heard today, but most of the things that you heard today were already published 10 years ago and 20 years ago and 25 years ago. But what we have seen in many hatcheries, that first it was very qualified staff working in the hatchery, but people wanted to save money. People wanted to find cheaper labor in the hatcheries. And then you cannot complain that the people are not, in fact, well aware of the basic principles that are essential to do a proper application of your Artemia product. เราต้องยอมรับนะครับในการกระบวนการผลิตเนี่ยในมีหลาย ๆ ส่วนที่เราต้องการที่เก็บค่าควบคุมค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นการที่ว่าถ้าคนงานไม่พอการจัดการไม่ได้นะครับเราก็ต้องยอมรับในตัวของเราเองด้วยนะครับ Well, and you see pictures taken in a hatchery where you see to the right very bad harvesting, where you see more instar 2 and instar 3, whereas here you see indeed a pure population of instar 1. ก็คือเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างตัวอินสตา2กับอีนะครับลูกใหญ่นะครับอีกตัวหนึ่งก็คืออินสตา1หมดเลยนะครับในตัวนี้ Two slides just to because the question might come later about what is the minimum quantity of Artemia cysts that we could use to feed 1 million of our post larvae. And here you see some studies that apparently will be published later, studies by INVI, where you see if you go below a certain threshold that you will see an effect on the survival, and in the next slide you will see an effect on the growth. So we hear more and more that hatcheries are going to 3, like here, 4, 5, 6, even 8 kilos of Artemia per million PLs. You will immediately say that makes my PLs 2-3 times more expensive, but there is good documentation that when you store a PL that has received a bigger amount of Artemia, that you have a stronger, not only bigger, but stronger, better resistant against disease, and that ultimately at harvest in the pond, it pays largely off the extra investment that you have made in feeding a bigger quantity. So here, for survival, in the next slide, for weight. ก็คือตารางนี้กับตารางเปรียบเทียบที่ว่าหลาย ๆคำถามที่ถามออกมาว่าเราควรที่จะให้อาร์ทิเมียกับกุ้งกินประมาณเท่าไหร่นะครับต่อกุ้งล้านตัวอะไรเงี้ยซึ่งการที่ว่าเราให้อาร์ทิเมียเยอะนะครับมันจะมีผลต่อการที่ว่าอัตรารอดในบ่อก็จะดีขึ้นรวมทั้งที่ว่าคุณภาพของอาร์ทิเมียแล้วก็เหมือนประมาณความต้านทานของที่มีของกุ้งนะครับความแข็งแรงของกุ้งความต้านทานของกุ้งอัตรารอดในบ่อดินก็จะเยอะกว่านะครับถ้าเราให้อาร์ทิเมียได้เยอะกว่านะครับ
here for biomass. แล้วก็น้ำหนักของกุ้งนะครับตัวที่เราให้อาร์เทเมียกินนะครับกุ้งก็จะโตเร็วกว่าแข็งแรงกว่าแอคทีฟดีกว่านะครับ So to finish the talk, I told you that I would say a few words about the problems with the detection of furazone, the antibiotic in aquatic products. คือตอนเนี้ยเราการที่ว่าเราแจ้งมาว่าเราจะคุยถึงเรื่องว่าไอสารปฏิกิริยาปลีกนะที่ปนเปื้อนมานะครับในกระบวนการผลิตนะครับตัวนี้ So yesterday I had a meeting at the Department of Fisheries with key responsible people to discuss this issue, and where in fact the question is semicabacide, you will hear in a moment what that means, is SEM a good or a bad marker for these antibiotics? Suitable, non-suitable? And I tell you already now, it's non-suitable. But let me give you the explanation. Semicabacide เนี่ยตัวนี้ก็คือมันทำให้เกิดไนโตรฟูแรนหรือเปล่าตรงนี้เป็นความจริงหรือไม่จริงนะครับตัวนี้นะครับ So first of all, we all know nitrofurans are very important antibiotics if you want to treat particular diseases in humans, but nitrofurans are not allowed at all in food-producing animals, be it now in aquaculture or be it in terrestrial animal production. So the authorities are using tests to verify if nitrofurans are present or not. And from a chemistry point of view, there is a technique, what we call a chemical analysis technique, where here you see the formula for nitrofurazone, one of these nitrofurans, and that particular part of the molecule in the sample treatment, in the sample preparation process, can be bounded to a nitrogen molecule, and then you see that you produce as a byproduct, as a decomposition product of the nitrofurazone, the chemical product called semicabacide, and from now on we will refer to SEM. ไนโตรฟูรานเนี่ยคือเป็นสารต้องห้ามไม่อนุญาตให้ใช้ในการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับเลี้ยงสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นสารต้องห้ามแต่ว่าการตรวจสอบว่าจะมีหรือไม่มีนะครับก็ในอนุพันธ์ของไนโตรฟูราโซนนะครับก็คือถ้าเราตัดออกมานะครับก็จะเป็นส่วนของที่เซมิคาร์บอนไซด์คือเราตรวจใช้ตัวเนี้ยมาในการที่ว่ามาตรวจสอบว่ามีฟูราซานหรือเปล่านะครับตัวนี้คือเราจะแบ่งคือตรวจถ้าพบตัวเนี้ยเราก็จะสมมติว่าในสันนิษฐานว่าจะมีไนโตรฟูราซานนะครับ So in chemistry, it is a very classic approach that one is trying to find a marker, and in this particular case, it's the semicabacide, trying to find a marker that makes it easy to do the analysis, and that you know when this marker is present, then you are sure that this forbidden antibiotic has been used. ก็จากการตรวจสอบทางเคมีนะครับก็คือเราก็ต้องหาจุดมาร์เกอร์หรือว่าจุดที่ว่าเราต้องค้นหาหรือที่ว่าจะชี้วัดนะครับว่าตัวเนี้ยคือถ้าพบตัวเนี้ยก็จะมีส่วนที่ว่าตัวนี้ที่ตามมานะครับก็คือเหมือนประมาณว่าการตรวจไนโตรฟูราซานก็จะเช็คดูถ้ามีคาร์บอนไซด์หมายความว่าเป็นไปได้ที่จะมีไนโตรฟูราซานนะครับ So it was around between 2005 and 2010 that a lot of questions started to be raised. Over the years, several publications and internal reports demonstrated the presence of SEM. It was detected, and that it was not always linked to the metabolite of Nitrofurazone. For example, in samples of animals that had never been treated with nitrofurans. Wild-caught shrimp, Bangladesh, I will explain in a moment. I remember very well, I was approached at that time by the Department of Fisheries to negotiate with the European Commission. How can it come that we cannot sell soft-shell crab from Thailand in Europe? In fact, all the time they were diagnosed as carrier of nitrofurazone and could not be imported. And so on, a number of other, not only aquaculture products like Artemia cysts, but even also some other
plant materials, animal materials. ในหลายๆปีนะครับปีที่เหมือนประมาณ 2006 ถึง 2010 เนี่ยก็จะทางยุโรปก็จะมีการตรวจนะครับว่าเขาคนพบว่าทำไมถึงจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับทั้งที่ว่าเหมือนประมาณสัตว์น้ำที่เขาเก็บมาจากธรรมชาติอย่างกุ้งกล้ามกรามที่บังกลาเทศจากอินเดียหรือว่าไก่ปูนิ่มจากเมืองไทยนะครับว่าทำไมถึงมีพวกนี้ได้นะครับซึ่งตัวเนี้ยก็คือมันก็ไม่ได้เรียกว่าเราไม่ได้เหมือนประมาณให้ในตัวฟูซานเข้าไปในการกระบวนการทั้งหมดนะครับมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ So this was a recent concern. I was approached the first time a couple of weeks ago, and last week I had a meeting with the Department of Fisheries, and yesterday we had then a consultation with several experts of the Department of Fisheries, and they said we have many positives for nitrofuran in Artemia and in juvenile shrimp. จากการที่พูดกับกรมประมงหรือที่ผ่านมาก็คือเหมือนประมาณข้อมูลที่ได้รับมาก็คือเขาได้ตัวอย่างหลายตัวนะครับจากการที่ว่าเราพบในตัวฟูรานในไข่ของ Artemia หรือว่าตัวกุ้งพีนะครับ So I go back a little bit now in history, and in 2008 the let's say the trigger to go in a more in-depth analysis, because everybody was accepting, and Thailand could not export and did not export soft shell crab to Europe because we have a problem. It is not accepted. But 2008, all by a sudden, each container of macrobrachium that came from Bangladesh and entered Belgium, positive. Very seldom one from the United Kingdom, and never from imported in the Netherlands, in Germany, and other European countries. So you can imagine the European Commission, EFSA, European Food Safety Agency, got concerned and wanted to know what is happening. This cannot be that Bangladesh is for a particular reason sending macrobrachium that has been treated with furazolidone to Belgium and not to other countries. So this was a very suspicious situation. ก็จากการตรวจสอบนะครับในปี 2008-2009 นะครับก็คือเหมือนประมาณว่ากุ้งกล้ามกรามที่ส่งจากบังกลาเทศไปที่เบลเยียมนะครับก็จะตรวจเจอแต่ว่าส่วนที่ว่าส่งไปอังกฤษเยอรมันเนเธอร์แลนด์อะไรเนี้ยก็ตรวจไม่เจอนะครับซึ่งมันเป็นคำถามที่ว่าเกิดเป็นไปได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ But what needs to be said, and this what I show you here was only confirmed later, Belgium had changed the methodology to do the analysis, and from March 2008, Belgium started to test shell-on tails, because the instructions, and here we come to the essential information, which you will see for the Department of Fisheries, is very important to take a decision very soon about the future. The methodology that is described for the analysis of semicabacide says that you need to work with muscle tissue. So that means that the penade shrimp or the macrobrachium prawns that are imported, they need to be peeled. You need to remove all the exoskeleton. And when I say remove all the exoskeleton, think about the chitin that is in the exoskeleton. And you only use the meat to do the analysis. ก็ในปี 2008 นะครับการที่ว่าจากเบลเยียมนะครับเขาจะใช้เปลือกตรงโคนหางนะครับเปลือกตรงหางมาเช็คนะครับแต่ว่ามันก็มีค้นพบซิมิคาร์บอนไซด์นะครับแต่กระบวนการที่เช็คที่ถูกต้องก็คือเหมือนประมาณว่าเราควรที่เอาเฉพาะเนื้อของกุ้งจริงๆนะครับก็คือเหมือนประมาณเอาเปลือกออกเอาไคตินออกนะครับแล้วเอาเฉพาะเนื้ออย่างเดียวเพราะว่าไคตินเนี่ยสามารถที่จะเป็นส่วนที่ว่ามันจะมีเซมิคาร์บอนไซด์ตรงนั้นก็คือจะตรวจพบได้ตรงนั้นนะครับ So in 2008, but you see that the publication is 2011, but I don't see it here, but it took us a couple of years of study to investigate what could be the possible natural occurrence of semicabacide
in macrobrachium because we really had to start from the hypothesis. Maybe there is one way or another that semicabacide can end up in the Artemia, not in the macrobrachium, not coming from the antibiotic. ก็คือจากการที่ว่าการศึกษาออกมานะครับเราก็ค้นหาว่าวิธีการตรวจสอบที่ถูกต้องว่าจะเจอยังไงหรือว่าซิมิคาร์บอนไซด์คือทำยังไงเหมือนประมาณกับการที่ว่ากุ้งกามที่ไม่ได้ใช้ยาปฏิกิริยาทำไมถึงตรวจเจอนะครับอะไรเงี้ยครับ So to make a long story short, I will not read what is all on the screen here. It became clear, and it is very well documented now, that as soon as there is, and it is not the correct word that I'm using, contamination, but as soon as there is some presence of chitin in the sample that you analyze, during the sample processing, during the sample chemical preparation, you are treating with chloride, and that will create the chitin. During that process will result in the formation of semicabacide. So any way where you have not the chance to separate the chitin, to separate the exoskeleton from the meat, you will have false positives. And now we can go through the long link. If you analyze Artemia cysts, they will always be positive, but it is false positives. Be it nuclei, be it the cysts, be it the decapsulated cysts, they will always give false positives. Juvenile shrimp, exactly the same. The Department of Fisheries showed me a lot of data yesterday. All the analysis that they have done on post-larvae 5, post-larvae 14, they all give a positive presence for semicabacide, but this is a false positive. It is only when you can have a size where you can really separate the chitin, where you can really separate the exoskeleton from the meat, that you can do a correct analysis. จากการที่ว่าเหมือนประมาณพูดคุยแล้วว่าจากการที่อย่างกรมประมงเนี่ยครับเขาได้ทำการเช็คตรวจสอบมาก็จะเจอพวกซิมิคาร์บอนไซด์ในหลายๆตัวอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากการที่ว่าการที่ว่าความเป็นจริงนะครับพวกนี้ก็คือมันเป็นผลเป็นเท็จนะครับผลเป็นเท็จเพราะฉะนั้นการที่ว่าถ้าคุณจะอยากเหมือนประมาณตรวจสอบว่ามีหรือไม่มีใช้หรือไม่ใช้เนี่ยเราต้องแยกระหว่างเนื้อเยื่อไคตินออกมาให้หมดนะครับเฉพาะเนื้อกุ้งอย่างเดียวหรือว่ายังไงหรือประมาณนี้เอาไปตรวจถึงจะได้ไม่มีนะครับเพราะว่าไคตินพอผสมกับเหมือนประมาณออกซิไดซ์กับไอคลอไรด์ก็จะพอเราไปเช็คนะครับก็จะค้นพบที่ว่าพบสารเซมิคาร์บอนไซด์ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นในการถ้าเราไปตรวจอาร์ทิเมียตรวจกุ้งกุ้งจูเวไนล์หรืออะไรเงี้ยคือส่วนที่เป็นคาเทเชียนพวกนี้ก็คือถ้าเราไม่เอาพวกไคตินอะไรออกให้หมดแล้วเราไปตรวจก็จะโอกาสที่จะพบเซมิคาร์บอนไซด์ก็เยอะนะครับ So remember that I was also referring to the soft shell crab. Okay, now I think you will also understand a soft shell crab is all around chitin because the legs, it's chitin, but it is not yet calcified. And so that's where you have that difficulty if you want to analyze a soft shell crab. You have the big difficulty to find the meat where there is not presence of any chitin from the future exoskeleton that will be calcified. So that's the reason that also soft shell crab always gives a false positive. ก็ยกตัวอย่างเหมือนประมาณว่ากุ้งนิ่มนะครับก็เหมือนประมาณตัวมันยังนิ่มอยู่เปลือกมันยังนิ่มอย่างเงี้ยก็คือยากมากที่การที่เราจะดึงเฉพาะตัวของเนื้อออกมาตรวจได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งในการที่ว่าเอาตัวอย่างของกุ้งในปูนิ่มอะไรเงี้ยพอไปตรวจเราก็จะพบสารซิมิคาร์บอนไซด์นะครับ So that was important news yesterday in the discussion with the Department of Fisheries that indeed we are talking about false positives, that there are several, I will not go into details, that there are several more publications that confirm that indeed there is that problem
in the analytical process, and that we are recommending for the future, we are recommending not to use this analytical method for samples where you cannot have the guarantee that you can make it free from presence of chitin. จากการที่ว่าเขาประชุมกับกรมประมงหรือว่าเนี้ยเขาจะมีการแจ้งข้อมูลออกมาแล้วก็เขาสรุปว่าต่อไปในการที่ว่าการตรวจสอบอย่างนี้เขาควรที่หาวิธีการตรวจสอบใหม่หรือว่ากระบวนการที่ว่าเอาตัวอย่างที่ว่าไม่มีส่วนผสมหรือว่าส่วนที่ไคตินปนเปื้อนมานะครับเพื่อตรวจสอบนะครับ Thank you. ขอบคุณมากครับ